Los tham txog neeg leem zoo Xyooj thiab Suav Lauj lub neej kub hnyiab tas vim yog Suav Lauj mus deev hluas nraug Mes Kas no nawb mog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg, Suav Lauj no ces nws tus txiv no ces yog tus uas nws muab tua es tuag ib tsig mob xau rauj es pw da luj luam nyob rau tom hoo maum. Es nyuam qhuav tuag tsis ntev no es ob hnub i Suav Lauj tuaj mus saib es quaj quaj thov txim rau nws ntawd tom hoo maum ntawd na. Nws tus txiv qub ces yog tus ntawd na. Ho nws tus txiv ces nws thiaj li tsis tau nrauj tus ntawd, nws mob xau rauj lawm ces nws thiaj khiav mus yuav neej zoo Xyooj no. Ces thaum nws mus yuav neej zoo no nkawd lub neej kuj muaj teeb meem ntau tsav ntau yam raws li neej zoo muab tso rau saum huab cua. Ces neej zoo kuj mus ntes tau nws nrog ib tug thaub Mes Kas nyob rau hauv tsheb, mas qhov ntawd tsaus tsaus ntuj kuj tsis paub thiab, tab sis neej zoo hais tias lub sij hawm ntawd nws tab tom npuav rawv tus Mes Kas rab yaj phom los yog hais tias yav qos no na, mas qhov ntawd mas xyov dag los tiag raws li tus txiv hais xwb. Es yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg tsoom hlub mos thiab tshua txhua leej txhua tus, peb sib coj mus mloog nkawd cov teeb meem uas nkawd sib hais. Tom qab ntawd kuv mam los tham raws kuv txoj kev xav rau peb sawv daws tau mloog nawb, peb mus mloog tau. Qhov video uas Suav Lauj, kuv tus poj niam kuv tsis tau nrauj, cia li mus nrog Mes Kas nyob, Mes Kas tsheb npuav Mes Kas niag qau. Kuv lub qhov muag twb ntsia ntsoov, ok, kuv lub qhov muag ntsia ntsoov nws npuav Mes Kas niag qau. Tsaus tsaus ntuj nej thiaj li tsis pom xwb, tab sis kuv yeej pom. Nws yeej ua li no ntau zaus. Hais rau cov neej tsa, no thiab nej tsum paub paub nej plaub mob nej tiv tauj kuv sai li sai tau. Yog tias nej tsis tiv tauj kuv thiab no ces kuv yuav tau muab nej tus ntxhais no rhuav me ntsis os. Ces txawm wb nyob ua ke los yeej tsis mus tau. Es nrog koj cov kwv tij lawv tham es kom lawv paub hais tias, nrog koj cov kwv tij lawv tham es kom lawv paub hais tias nim no koj thiab kuv wb tsis muaj dab tsi lawm. Ces koj hais li koj mas yog hais tias kom kuv hais rau kuv cov kwv tij los, los yog koj mam hais rau kuv cov kwv tij mas? Kuv mam hais rau koj cov kwv tij mas. Koj mam hais kuv cov kwv tij. Tab sis mas ob hnub ntawd koj kom kuv hais no ne, ces kuv hu rau kwv tij ces kuv kuj tsis paub tias hais dab tsi thiab, kuv tsuas paub tias koj tsis txaus siab, koj hais kom ua nim no peb hais no xwb, tsis paub tias yuav hais dab tsi, yuav hais li cas kuv tsis paub li. Yog koj chim los yog tu siab los yog nyuaj siab los yog li cas kuv tsis paub. Ces nim no kwv tij nug tias ua li no ne, kuv puas txaus siab thiab kuv puas yeem tuaj yeem nyob li no nrog koj mus li no. Yog koj tseem ok rau kuv, tseem yuav kuv no ces nyob los nyob. Kuv xav kom muab tham kom tag wb nyias nyob nyias. Ces koj nij kom ua ob tog pom, kwv tij thiab neej tsa pom, los yog koj xav tias tham nrog kuv cov kwv tij xwb tau lawm los yog li cas no? Rau qhov thaum tsis hnov koj hais lus, yog kuv tsis tau qhia rau txiv txiv lawm li os. Rau qhov thaum ntawd txiv kom wb mus tham tim txiv lawv los wb tsis mus thiab ces kuv tsis pom qab yuav hu txiv li cas. Koj thaum ntawd no mas koj tsum hais lub sij hawm, lub sij hawm, lub tsawg hli, thaum lub 10 hli ntawd na, tsis yog lub 8 hli ntawd na, lub 8 hli kuv nrog txiv nyob nyob ib ntus koj hu xov tooj tuaj ntawd na. Es txiv kom tuaj mus tham, kom yuav thiab tsis yuav los tuaj mus tham kom tag no ces thaum ntawd ces koj kuj ho tsis kam mus li thiab ces kuv kuj ho cia li rov qab los nrog koj nyob li no thiab ces wb twb tsis mus li ces kuv tsis pom qab xyov kuv yuav hais li cas rau txiv nkawd thiab. Kuv hu mus los kuv yeej kawg hais rau txiv nkawd tias tej zaum kuv txiav txim siab tsis nrog vauv ua neej mus ntxiv, kuv qhia rau neb paub li ntawd, kuv thiab vauv wb yuav nrog vauv nkawd cov kwv tij ntawd cov kwv tij tham no rau txiv nkawd xwb. Es seb neb ua niam ua txiv seb neb xav li cas seb los yog tsim nyog kuv yuav ua li cas no kuv yeej kawg hais li no xwb. Rau qhov tsis yog tias kuv tsis txaus siab yuav koj, Yog koj yog tus tsis txaus siab yuav kuv no ces kuv thiab kwv tij peb tsis paub ua cas, tsis paub hais li cas li. Kuv yeej muab piav qhov tias kuv mus nyob kuv no yog vim li cas, qhov kuv tsis pab koj them nuj nqis no yog vim li cas, kuv yeej muab piav tas tas rau kuv cov kwv tij yom, rau qhov yog kuv sab ne yom. Es kwv tij mas pab nrog kuv xwb xam seb yog zoo li cas, mus rau li cas. Nim no cas pees kawg kuv twb tsis yog tus tsis xav yuav koj, yog koj yog tus tsis xav yuav kuv no ces seb koj ua cas xwb, koj hais cas xwb, es koj ua mus no ces nim no kuv lawv qab xwb. No los kuv kuj tsis pom qab hais thiab, kuv hais rau cov kwv tij, kuv mas kuv yeej tseem xav yuav nws, tab sis nws yog tus tsis xav yuav kuv thiab nws yog tus hais li no ua li no no ces kuv ho twb nyob tsis tau li no thiab ces twb tseem li hais nyuaj nyuaj kuv siab thiab kuv txom txom nyem kawg li los txom nyem siab ntsws kuj txom nyem, txom nyem niaj txiag kev noj kev haus los kuj txom nyem thiab los kuv kuj kav liam kuv kuj nyob kuv thiab kuv kuj nim no ok li ntawd thiab. Tab sis cas pees nws yog tus tsis ok lub neej zoo li no no ces seb nws yuav hais cas nws yuav cas xwb. Es koj ne koj xav li cas txog qhov ntawm uas yog hais li koj hais, koj tsis txaus siab yuav kuv, es lwm hnub ne koj ho muaj dua txiv no lawm no ces kav liam mas li kwv tij hais. Yog tias lwm hnub es nws ho muaj txiv tshiab lawm nws mus ua ib pluag noj rau neej tsa lawm no ces neej tsa tsis los thiuj kuv os. Tab sis yog tias nws pheej tham hluas nraug xwb, hluas nraug nrog nws nyob los yog nws mus thawj hluas nraug xwb li no no ces nws yeej tseem yog kuv dab kuv qhua no. Es twb nrauj tas tu tu es tsis yog koj dab koj qhua, thaum ntawd yog kuv li teeb meem xwb. Yog li ko no ces koj yuav tsum tau muab coj mus hais rau neej tsa. Koj tsum hais rau neej tsa tias lwm hnub na, kuv txawm yuav txiv thiab tsis yuav txiv, muaj hluas nraug thiab tsis muaj los kuv hais tag rau nej lawm, lwm hnub nej tsis txhob mus kiuj txog nws na. Nej kom hais kom tag. Ces yog hais li koj hais no ces kuv tam sim no kuv tseem yog koj tus txiv lawm yom? Ces tam sim no kuv tseem yog koj tus txiv ces tas li koj tus txiv kuv nug koj lo lus meej meej hais tias yog li no koj tsis xav yuav kuv lawm no puas yog? Koj tsis xav yuav kuv lawm es koj thiaj li yuav mus rau neej tsa kom ua nim no ua neej tsa nim no hais muab kuv nrauj no mas puas yog? Tej ntawd nug kom tag tag lus xwb. Kuv yeej try kuv qhov npaj ua kom lub neej zoo, kuv yeej try siab ntev rau koj, ua koj ua qhov zoo rau wb lub neej li qhov kuv ua tau, tab sis kuv ua tsis tau lawm na, wb yeej mus tsis tau li tiag tiag na, mus tsis tau ua ke na, tsis mus ib hnub no yeej yuav mus ib hnub na. Ces hnub no kuv txaus siab nrauj koj hais tias wb mus tsis tau lawm es wb nyias mus nyias no na. Ces qhov uas nim no uas koj hais tias zoo ib yam li tej lus kuv hais thaum ub no na, kuv muab qhov no coj los nug na. Puas yog hais tias koj tu siab rau kuv lo lus thaum ub xwb es koj thiaj li yuav nrauj kuv? Ces qhov ntawd thiab ntau ntau yam ntxiv thiab na puas yog? Ces puas yog tias koj tu siab rau kuv es koj thiaj li yuav nrauj kuv? Tu siab los tu siab, lub neej pib los tsis txawj pib, lub neej ua qhov zoo los nkaus tsis zoo li ces twb txiav txim siab nrauj koj es tsuav kom kuv kaj siab xwb thiab tsuav kom koj kaj siab xwb. Ces hais li ko ces puas yog tham tau tias koj tu siab es koj thiaj li xav nrauj kuv no mas? Tu siab mas. Yog li ntawd xwb los? Tu siab, tu siab los tu siab, lub neej los ua qhov zoo los tsis zoo li ces tsis muaj ib yam dab tsi yuav los kho tau. Koj niam koj zam txim rau kuv, es zam txim rau koj thiab, zam txim rau wb ob leeg, es cia wb tsim kho wb lub neej. Koj hais kuv yuav, kuv hais koj yuav, es koj txhob tham hluas nraug, kuv txhob tham hluas nkauj, Es koj ua dab tsi, koj nrog kuv sab laj, kuv ua dab tsi kuv nrog koj sab laj, es ob leeg ok tso ob leeg mam ua. Es wb cog lus rau wb tus kheej thiab wb xyaum ua li no mus thiab wb zam txim rau wb tib si, koj puas kam zam txim thiab koj puas kam pib dua tshiab no na? Ua ntej wb yuav mus hais rau kwv rau tij thiab neej tsa na. Kuv yeej paub wb tsis vawj rau qhov tej lus no wb hais tas los wb rov qab zoo li qub na, kuv yeej hais tsis tau cov lus kom haum koj lub siab. Tej zaum kuv ua tej yam dab tsi kuv twb tsis nco qab hais koj, kuv twb ua lawm no ces wb yeej tsis haum li na hav ni. Wb zoo li qub tas li xwb na, wb tsis yog, wb tsis tau sib tham, wb yeej tshais wb ob qho wb yeej sib tham, wb yeej tsis tau mus hais pem kwv tij los neej tsa li na. Wb yeej ua, wb yeej ua tsis tau na, wb yeej hloov tsis tau wb ob tug kheej na. Ces txawm tias wb hloov tsis tau li ko, li koj lub siab xav ko thiab kuv lub siab xav los kuv twb kav liam nyob ua tiag nyob mus, es koj tsis xav nyob lub neej zoo li no mus ntxiv los? Mas nws zoo li no thiab na, kuv ces kuv yog tus tsis tau xav nrauj koj ces kuv kuj txhawj kuv thiab, kuv kuj txhawj qhov tias tsam koj muab kuv nrauj tag ces kuv ho nco nco nej cov niam tub ces tsam koj ho lam rov qab kam kuv tuaj saib nej thiab ne. Koj txhob tuaj xwb mos, koj txhob hu kuv xwb. Es kuv hu koj los tsam koj ho lam teb thiab los. Kuv mam muab koj niag qoov lwv mus ces kuv tsis nco qab koj niag qoov thiab, kuv mam muab koj nploj mus ces koj hu tsis tau kuv. Es tsam ib ntsis kuv ho lam tuaj zov qhov rooj, tsam kuv ho nco nco me nyuam ne, koj puas pub kuv tuaj saib me nyuam mas? Koj mam mus saib tim lawv pog. Ces koj yeej tsis pub kuv saib koj li lawm no mas puas yog? Koj txhob saib kuv. Koj txhob tuaj. Es yog kuv tuaj ne, koj tsum hais kom kuv paub. Koj tuaj ces kuv hu pawg liv rau koj kiag xwb ntag ho, koj txiv ho. Tiag tiag. Thaum kuv ua tiag tiag, kuv ua tiag tiag ho. Koj yeej paub tias thaum kuv hais cas kuv yeej ua ntawd sav. Es tsam ho muaj qhov no thiab, kuv muab tham kom tas tas lus. Es yog tias npaum li ntawd diam, koj yuav muab kuv nrauj, kuv tuaj, kuv nco nco koj es kuv ho rov qab tuaj nrhiav koj, koj tseem hu pawg liv rau kuv thiab no ces tsam kuv chim, tsam kuv chim es koj puas xav tias kom kuv txhob chim es koj yuav ua li cas rau kuv es kuv thiaj li hais tias ok, wb twb cog lus, wb twb txaus siab lawm, wb txaus siab sib nrauj lawm no thiab mas. Es cas koj yog tus twb txaus siab nrauj kuv thiab koj twb yog tus yuav nrauj kuv es koj tsis nug kuv ib los, es kuv ho nij dab tsi es kom kuv ho txhob tu siab thiab mas. Es koj nij dab tsi los kuv niam muaj dab tsi koj nij na. Es koj twb tsis nug li ne. Es tsam ib ntsis wb mus rau pem neej tsa es los yog thaum sib tham no kuv tsis paub tias yuav mus qhov twg, rau koj yog tus ua ces kuv tsis paub, tab sis thaum uas sib tham nrog kwv tij neej tsa na, ok, es koj tog neej tsa tsis txaus siab, es lawv tias yog koj twb yog tus nrauj kuv, es kom kuv ho nim no them qhov uas nim no nqi xa koj thiab no es tsis make sense thiab lauj, puas yog mas? Nej puas muaj qhov hais li ntawd mas? Yog thaum kuv tsis txaus siab nrauj koj, thaum nim no koj tsis yuav kuv lawm no mas koj thiaj li them qhov nyiaj xa kuv. Tab sis mas no kuv twb tsis yuav koj lawm ces thaum koj twb tsis yuav kuv, koj twb hu xov tooj rau txiv lawm ces koj twb tsis ua dab tsi li ne. Ces mas no kuv tsis yuav koj ces wb tsis sib tham tsuav kwv tij neej tsa paub tias wb tsis sib yuav nyias mus nyias no ces wb nyias mus nyias mog. Ces koj tsis raug them kuv, kuv tsis raug them koj. Them li ho, koj tsis them kuv, kuv tsis them koj, nyias mus nyias tsuav kom lawv paub tias wb no tsis nyob ua ke, tsis ua niam txiv lawm es koj mus muaj mob muaj nkeeg koj ua cas los qhov ntawd nws yog koj li teeb meem lawm xwb, ho kuv los ib yam nkaus no no. Es kom koj txhob tau thaj tsob kuv lub taub hau, kuv txhob tau thaj tsob koj lub taub hau lawm xwb no no. Ok. Yog li ko no ces koj mam muab clear rau ntawm ua neej tsa thiab kwv tij yog puas yog? Es kom lawv tsis txhob ua nim no hais dab tsi lawm, yav pem ntej lawv txhob hais dab tsi lawm no los yog? Kom kwv tij paub hais tias wb yeej tsis ua sib yuav, tsis ua niam txiv lawm, ho kom neej tsa los paub thiab, es kom lwm hnub muaj teeb meem rau kuv los neej tsa thiaj tsis ua plaub ntug rau koj, Ho nws muaj teeb meem rau koj los kwv tij thiaj tsis ua plaub ntug rau kuv no mog. Yog li ntawd ces ntawm wb ne, es koj muab tham kom clear rau ntawm kuv es lwm hnub es. Ntawm wb ces thaum kuv tsis yuav koj lawm ces koj mus sab tod ces koj nyiam mus muaj tsawg laj tsawg tus, koj nyiam mus muaj dab tsi los kuv txhob kiag khoob txog koj, kuv txhob khib koj, kuv txhob hais koj li lawm, koj mus ua cas xij koj, ntawm kuv los ib yam nkaus thiab no mog. Es tab sis kuv twb tsis yog tus txaus siab nrauj koj ne, kuv ua puas tau ntawd mas? Ua tau kawg mas. Yog kuv ua tsis tau ces koj hu pus lis rau kuv xwb na. Ua tsis tau ces qhov ntawd yog koj li teeb meem lawm xwb, tsis yog kuv li teeb meem lawm. Es yog li ntawd no koj puas hlub kuv ob lub qhov muag es koj ho muab ib qho dab tsi rau kuv es kom kuv nco ntsoov tias koj twb muab qhov no coj los them qhov uas nim no uas kuv txhob nim no ua kub ntxhov rau koj, yog tias koj muaj tus tshiab los kom kuv txhob khib koj mas. Es koj twb yuav sau tej nyuag khoom vaj khoom tsev, tej zaum koj twb yuav sau tau yees mus, tej zaum koj twb yuav sau ub sau no mus, kuv twb yuav need to send nyiaj los mus yuav thiab ne. Ces hais li ko ces txhais tau tias koj kam kuv sau txhua tsav txhua yam tseg lub tsev qhuav lub khauj khaum rau koj xwb los? Es koj tsis yog ua ntawd os, koj tsis yog ua yam rau ib os. Raws li kuv txoj kev kuv ntsia koj tawm mas yeej yog li ntawd. Es yog tias kuv rov qab ua li ntawd no puas ok rau koj mas? Tsis ok los yog koj ua ces kuv yeej hais tsis tau li cas. Tus kwv tij neej zoo. Lus peb mloog tag los ntawm no ces yog Neej Zoo thiab Suav Lauj nkawd cov lus sib tham thaum nkawd lub neej mus tsis tau ua ke. Ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, peb tsoom txij nkawm txhua leej txhua tus, kuv saib tus Neej Zoo no no zoo nkaus li nws kuj tsis yog ib tug txiv tsev uas kom khov kho thiab ib tug txiv tsev teem pes tsawg sub. Vim Suav Lauj yeej hais tias Suav Lauj yuav tsis tau nws, hlub tsis tau nws lawm, nkawd yeej hais ntau zaus nkawd yeej ua tsis tau, nyias yeej ua li nyias lub siab nyiam, ces nkawd yeej nyob tsis tau ua ke lawm no los nws tsis paub mas nws yeej tseem thov tag zog thiab. Es koj puas paub tias koj tus poj niam no yog ib tug me cab yees loj npaum li cas, es noj ntau tus txiv neej, deev ntau tus txiv neej, yog tsis yees loj li koj, es koj puas paub nws tus txiv tseem nyob rau muag pliav es nws twb mus tham hluas nraug deev hluas nraug lawm pes tsawg tus, ua rau nws tus txiv thiaj li mob xab rau xab lauv, ua nws ntoo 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 thiaj li tuag kiag mus lawm. Vim yog nws txoj kev uas no nqhis qos nqhis yaj phom nkaus xwb. Es hnub no es koj twb paub li ntawd lawm los koj tseem thov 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 nws ces qhov koj mus ntes tau kiag nws, ces kuv muab ob txoj kev xwb. Txoj thib ib ces nws txhob txwm ua li ntawd kom koj thiaj li tso tau nws, kom koj paub hais tias nws tham tau hluas nraug lawm, koj thiaj tso nws. Ho qhov thib ob no mas tej zaum nws yeej tham hluas nraug tiag tiag no. Mas ob txoj kev no mas kuv yeej xav mus lawm ib yam. Tab sis koj los yeej tsis sawm zoo thiab na Neej Zoo. Koj yeej paub lawm tias qub dev qub ntxhiab qub neeg qub siab na, es nws twb ua pes tsawg tus txiv neej mob lawm na. Nws twb ua pes tsawg tus txiv neej no lub neej liam sim, lub neej puas tsuaj tag, lub neej txoj sia vim nws ib leeg xwb na. Es koj haj tseem tsis hlub koj tus kheej, es koj haj tseem thov nws los thov, koj haj tseem ntxias nws los ntxias mas nim yawg, tsis pom qab hais li. Ua li lawv hais, ntshe nws lub niag nceb muaj hniav es txawj kaws nej tej yaj phom los ua li cas. Nej cov txiv neej ntawm ko es, nej tib co txiv neej muaj meej mom ntxiag, tib co txiv neej no muaj hwj chim ntxiag, tiam sis tuag tas rau niag pog Suav Lauj no tes, tuag tas rau pog Suav Lauj ob ceg no es. Ib tsoom txiv neej txhua leej txhua tus, puas tsim nyog nej ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no na? Yog ib tug xwb no mas, nej cov txiv neej tseem tsis tau zeem tiag. Tiam sis ob tug peb tug no lawm es nej tseem tsis zeem es nej tseem, nws tus tso plhuav tus twb tsis tau tso es no tus twb khaws nkaus mus tsij lawm, tus twb tsis tau tso tus twb khaws nkaus mus tsij, ntshe nej nyiam qhov uas nws tus txiv hais os, pog npuav rawv nws yav niag qos na, ntshe nej nyiam pog npuav dhau hnub pob los yog li cas na? Ib tsoom txiv tsev, cov uas kuv hais rau cov uas ua xwb os, ho cov tsis ua mas txhob raug nej thiab na. Es peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no na, es tsis ua neej ho nrhiav kev ua neeg xwb es lub neej mus puas tau, lub neej puas kawg nws. Koj twb muaj me tub me nyuam, koj twb muaj neej muaj tsav muaj kwv muaj tij ne, es koj npav txoj kev sib ua neeg nkaus xwb no es pes pais pom dai pob. Npaum no lawm nej cov txiv neej tseem tsis zeem, nej cov txiv neej tseem tsis tseg, nej cov txiv neej tseem au lwm au lwm thiab ces tuag tsawg xwb as. Yog li ntawd na, vim rau qhov nej yeej paub zoo hais tias nws tsis yog ua lub neej ho nws tsuas yog ua yav hauv, nrhiav yav hauv xwb na, nrwb yav hauv xwb na. Es nej tseem tso tsis tau nws tseg es tus tso plhuav tus khaws nkaus ho twb tsis tau tso los tus twb au tod lawm, twb lees khiau tod tos txais lawm no es nim yog peb ib tsoom Hmoob ruam muag ntsia lub ntiaj teb thiab tig pob ntseg kaus quav ntsej mloog teb mloog chaw thiab mas. Mus nyob lub teb chaws vam meej, mus nyob lub teb chaws no txawj ntse no tab sis mas tseem ruam awb vawb npaum nej cov ko thiab. Es txog thaum kawg es tseem tuag rau pog Suav Lauj tes, txog thaum kawg es tseem rau pog Suav Lauj muab nej cov niag yaj phom luv luv me me ko tsuj rau hauv av xuab pov tseg li peb xuab tej me nyuam ntsaum es, haj tseem mus khaws rab me yaj phom kaus toos ntev li ntev loj li loj es, luag tej yaj phom es nyom xwb es ua nws Suav Lauj lawv es tshee tshee ko taw ho no ib ce tuag tag xwb ces lawv ham tsis yuav rab laj yaj phom loj ntev xwb las. Peb ib tsoom txiv neej Hmoob, tso tseg nej txoj kev uas twb pom lawv tsim lawv tus txiv tshuav tuag tshuav txoj sia nyob tom hoo maum rau rawv ua xij lawm xwb los tseem nkag tag zog los rau luag lub neej, nkag tag zog los rau hauv pog ob ce ces txog thaum kawg ces zoo no mos. Cav xaus xav luag thiab cav hais, mus hais los cav hlub nej cov txiv neej thiab lauj yog. Ob, tsum tso tseg tau na, tsam yus tsis hlub yus tus kheej yus lam tuag caws vos li nws tus me txiv ntawd ces xav txog lig na peb ib tsoom txiv neej Hmoob. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom hlub mos thiab tshua, kuv los tham txog rau ntawm Neej Zoo Xyooj thiab Suav Lauj nkawd lub me neej uas Suav Lauj deev Meskas thiab ua nkawd lub neej kub hnyiab yuav luag tas los xaus li no xwb. Peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.